cek dulu ya. Oh iya, agak demam ya. Tadi demam, udah batuknya. Batuknya batuk berdarah atau batuk kering? Batuk kering. Sudah berapa lama batuknya? Sudah berapa lama demamnya maksud saya? Udah dari kemarin sudah 1 hari sama hari ini jadi 2 hari. Oh bentar ya, saya bentar. Nah, jadi saya kasih obat flu dan batuk. Di sini udah ada obat demamnya, obat batuk, sama obat flu-nya. Diminum 3 kali sehari sehabis makan ya. Terus ini Kalau misalnya udah nggak lebih, kalau misalnya demamnya udah turun, misalnya hari ini dikonsumsi obatnya, terus besok masih demamnya udah turun, nggak usah dikonsumsi lagi obatnya. Terus kalau misalnya udah habis tapi masih demam, langsung ke dokter aja, langsung dia dapat penanganan yang lebih tepat. Kalau boleh tahu kegiatannya apa sih? Kuliah sih, kuliah ya, kuliah. Jadi saya kasih tahu ini obatnya ada efek samping ngantuk. Jadi kalau bisa istirahat aja dulu gitu, mendapat fokus yang berlebihan. Terus sebagai informasi tambahannya banyak minum air putih, istirahat